Otuz üçlöncü böyle kormatlı mollahmada hun kurban pur taqsirin nidai qayb, nidai emuatini sabit edecek bolup, bab ziyaretin nebi sallallahu aleyhi ve sellemde gelen mesailleri öz patit akidesini sabit edecek bolup, eden sayi bice ve bi muradinin haqda sautisinin cevabiyyese. Ya fetavai hindiyyanin birinci cildi, 265 sefefinde bar, <laughs> ve yaqo, ve yaqo, ve yaqo, min fulan ibni fulan yastashbi'u bika ila rabbik, fashfa'a lehu wali jami'al muslimin. Ziyarate giden adam aydar, ya Rasulallah, fulan adamin, fulaninin oğlu, fulaninin tarafinden sana salam. Mekka, Medina ziyarate giden de, inha peygammara salama itdiyliye, sen salamini aydanda, shol adam yastashbi'u bika, owa senin bilin inha shepagat senin Rabbine feşfe'lehu sen şuna şefaat et. Şefaat et diyene sualil gayr lil gayr. Yani şu bendere inha hayr diler. ve li cemiyel muslimine de sen hayr dile. Fes öyle dua et eğer düşünsen. Ya başka da inha şey yine fetavayi hindiyanın birinci cildi 265. sefesinde geliyor. نتوسل بكما إلى رسول الله ليشفع لنا أي حزرة أبو بكر أي حزرة عمر رضي الله تعالى عنهما سيدي بسيلة تيق في غمرة سيدي بسيلة تيق في غمر إنها بذا شفاعة الثن ويسأل في غمر دلثن وذا في غمر بذا دلاف برثن رب مذن أن يتقبل سعينا بذن شيء تلاشم ذي إنها قبولة مكلقية ينادى يعني إنها Başka kitaplarda da geliyor. O Kadir Çileyinci cildi 181 leyinci sefeti El ihtiyar li talil muhtarın 1. cildi 176 leyinci sefeti Merakil felahın bir cildi 184 leyinci sefeti Hem metinde şöyle hanefi fetva verilen kitap Thumme yes'elun nebiye sallallahu aleyhi ve sellem el şefa'a Ozan Peygamber sallallahu aleyhi şefaat dilemeli. Ya Resulallah, es'eluke şefaa, ya Resulallah, es'eluke şefaa. Yani es'eluke şefaa diyani sen bize yaxşı dile getde ber dip peygamberden dua islemek. Hem mehnefiler hac ibadetinde menasik ibadetinde öz kitabını qabul eden Molla Ali el-Qari Hanefi sen ylim dirin inha menasike علي القارية إرشاد الساري شندد قال فاشفع لنا إلى ربك واسأله أيامنا علينا بسائر طلباتنا تنبذ بربردقارنا أعرى بول. يعني خير دل بذا واسأله خداي دن دل واسأله شن ترجمة بر واسأله خداي تعالى دن دل تن دل ديب إنها دل قد بليان دل غثلين تن Bizim beylerki hastalarımızı, işlerlerimizi de Hüday Teala bize versin. Ya Peygamber Aleyhisselam ziyaret etmençen e, yani ki ziyaret eden ne son Hz. Ebu Bekir Umar'a da anına barıp nehnu ne tevesselu bikuma ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem liyeşfa'a lena ila Rabbina deyip ne İrşad-ı Sari'nin 511 leyinci 512 leyinci sefesinde bağır. Ya Musannefi İbn Abi Şeybe'de, Camal Mesanit'te geliyor alha Hz. Ömer'in devresinde adamlara kıtçılık yetişti. Bir adam Peygamber Aleyhisselam'ın kabrine gelip Ya Resulallah isteskili ümmetik fe innehum kateleku Yani Ya Resulallah ümmetine sen yağın dilediydi. İnha şu dilep bilen dilep bilen Peygamber'den inha şu dilep dilemek sen yağın diledi verdi Ama ummatın helak boldu, şeyle bir <laughs> sahtiye düştü diye minha, şıla da, sen eğer görsen, şıla hemmesi dile getip ölülerden, inha, hudayın namlı hormat hatırası bolullerden, inha, dua islemek. Hamidan ve musalliyan, hormatlı musulman doganlar, aga bulunlar, kurvan, pur taqsir, sirlilere, bab ziyaratin nebi sallallahu aleyhi ve sallam, gelen mesallelere, mulayim tercüm edip bir yalawiyetqa sowuk berjek bolýar. yani, sizleri bir yalawiyet tarapa alyp bolýar. Sizler ondan bahabar bolunlar, çünki bir bizler Hanafi mezhepde diýip hajat we müşkilatlaryny we ma esbab zatny qabrda ýatan pirlerinden dilýärler. Qurban pur taqsir hem mulayimlik bilen sizlere beryal yani qabr parastlığa sowuk berjek bolup sa'i bija we koşuşi bi muradet etdi. Sizler Qurban purun Buç we bi ehsas gepna edib tap akidangy we elden birmaŋlar. Hemçinan sovpalayar rahimolay diyor akida bilmegani şeytana ildur. Akida bilmegani şeytana ildur. Eger müŋyl amal dip qylsa ildur. Eger müŋyl amal dip qylsa ildur. Bina an hajataŋyzy bir Hudaýdan dilänki ol asman yeryň halyk we malikidir. Ya peýgamberleri, ölüleri duada wesiýle tutup duadaŋki onuň jaizliginde hiç şek ýokdur. Peygamberden veliden hacet dilemekliğin narawalığında ulama idiyubendin mutabar petawalarında gelip dur mana kulak tutunlar. Hem çınan Mevlana Eşref Ali Tanevi Rahimahullah imdadul petawanın 10 mirlenci cildinin 564 lenci tapkasında ahli kuburdan medet talep etmek barada yedip dur. Ali kuvordan istimdat caiz deldir. Elbette evliya ve salihinlere tevessül etmek caizdir. Nemçini insan ölenden son hiç iş edip bilmiyor. Ne özü çiğnedip biler <laughs> ne başkalara nep unuksan yetirmek için kaysamal edip biler. <laughs> Pes ondan istimdat hem hiç kaçan bolmaz. Hem çunan Hedreti Ebu Hureyre radiyallahu anhudan bir hadis nakil voluptur. İmam-ı Müslim rahimahullah Müslim şerifte yediptur. An Ebu Hureyre ta anna Rasulallahü sallallahu aleyhi ve selleme kala idha matel insanu in qata anhu amaluhu illa min ثلاثة إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له مسلم شريب إكلانج جلد قرق بيرلانج ثبقى هذرتي أبي هريرة رضي الله ونهودان رواية بلوك تربيشك رسول الله صلى الله عليه وسلم عيدت وقتي كي وفادة سإنسان من قطيع وليش الإنسان نن عملي مغر اشداتن مغر يا علمنا كي ya yaxşı perdentdən dua etdiyo insan üçin binaan qurbanpur taqsir Bab ziyaretin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de gelen mesaillerden istidlal-i her caydan durup, yani İran'dan durup ve Afganistan'dan durup, Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem'den dua dilemek, şefaat dilemek ne caiz deyip petva verecek oluyor. Mulaimlik bilen, hormatlı musulman doğunlar, aga bulunlar, kurban bul petvasını, ulamay bendin,

الذين يدعون الانبياء والاولياء عند الحوائج والمصائب بإعتقاد ان ارواحهم حاذره تسمع النداء وتعلم الحوائج وذلك شرك قبيح وجهل صريح فتوي محموديا اشلنج جلد اكيدلنج Ol adamları ki çağıryor peygamberleri ölüleri hajat we musibet düşen wagtta sul aqida bilen ki besek solaryň ruhlary nida we çağıryny eşitýär yani uzaktan uzakdan we hajatlaryny bilýär diýip aqida bet şirkdir we sarih nadanlykdir Binaen hormatly musulmanlar bahabar we aga boluňlar qurban tur täsirsizleri bir ýaly üýtga Yani sizlere bir yalı uyet tarafa alıp gidecek oluyor. Aldın mı? Hem için taksir seyfiler bilen birleşip yor. Yani rakkas sopi namalar bilen bir yor. Hanapi fıkında öyle rakkaslığa cevaz yoktur. Bir yalı uyiler ve seyfiler ikisi hem meslektir. Binaen hormatlı musulman doganlar qurbanpurga Nun kitaptan delil berdenem kabul etmiyor. Kabul ettirmek bizlerin ihtiyarımızda del. Allah Ta'ala topik berza haq qabul eder. Bolmasa önkü gümralıq bilen gedip yorar. Hormatlı musulman doganlar sizlere bir payda bolar. Olşulü ki sizler kurvan purun pitnesinden bahabar bolarsunuz. Ve düşünseniz beryalı uyet ve seyfiyet yoluna tabi bolmazsunuz. Hormatlı qurbanpur pur taksir merdimleri beryalı uyet ve seyfiyet ka berip batıl akidanını revaç verecek bolma. Пухта ма туриди акидани, Ва махкан па ка хана пияни рвач берджек болып саи көйшет, Та ки киямэт күн саи көйшинг бидерек калмад яни, Ва батыл йолуңнан вақты барка туба эт, Хэмчинан софа Аллаяр рахима хула айт йор, Дери туба ачықта истема ксуд, Дери туба ачықта истема ксуд, Ишэт көнсон пүшеймандан не чүксуд, Ишэт көнсон